Shalom. Selamat hari Minggu untuk kita semua, Bapak, Inang, na maposo yang ada di gereja, maupun yang beribadah di rumah melalui live streaming. Kita patut bersyukur karena masih diberi kesempatan untuk bersekutu, beribadah pada saat sekarang ini di tengah masa-masa sulit yang kita hadapi. Tapi tidak menghalangi kita untuk tetap bersemangat dan bersyukur memuji Tuhan. Ibadah kita hari ini, Minggu Kantate. Model ibadah memakai tata ibadah Minggu Kemitraan berbahasa Simalungun. Pengakuan iman Apostolikum. Dan hari ini ada partonggoan pangapohon kepada keluarga Samas Johnson dan Beru Sidauruk. Untuk persembahan galangan bisa kita sampaikan langsung ke bendahara jemaat atau transfer ke rekening gereja kita, atau bisa memakai persembahan secara digital. Baiklah, Bapak Inang na maposo, dan kita memulai ibadah kita, kita persiapkan hati dan pikiran kita untuk memuji Tuhan. Mari kita bersaat teduh. Amin. Jemaat diundang untuk bangkit berdiri. Kita nyanyikan Ku Masuk Ruang Maha Kudus. Rohangku Bamu, o Tuhanku, manrogop ahu manomba Ham. Patalup Ham ahu, o Tuhanku, pasusi papansing Ham ahu. Sai husomba Ham, husomba Ham, sai husomba Ham, husomba Ham, Ham Tuhan na pansing, pansing do Ham. Ham Tuhan na pansing, pansing do Ham. Ibagas Goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Dodingkon nasiam ma Jahowa, puji ma goranNi, ambilankon nasiam ma hatuahonNi ganup ari. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jahowa, na dob pamonangkon hanami humbani kuasa ni sibolis pakon hamatean, marolob-olob do hanami mamuji goranMu na pansing in. Banggal tumang do pambahenanMu, mambahen dihut hanami parsimada bani hamonanganMu, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. TonduyMu na pansing in ma na marmaloi hanami, ase lambin ididah hanami haluahon na humbaMu, janah totap hanami marhaporsayaon hu Bamu. Hu Bamu ma isombahkon hanami puji-pujiannami panorang on, sonai homa sadokah goluhnami. Puhoi Ham ma uhurnami, ase tongtong ihagoluhkon hanami holong na piondoshonMu in marhitei goluh na marparsaoran pakon hasomannami jolma. Urupi Ham ma hanami, ase parsimada janah ibere hanami dirinami bani horja kemitraan, na gabe dalanmu mamasu-masu hanami kuriamu. Bani ibadah pakon pangindangionnami sadari on, goranmu ma na marsangap. Ibagas Jesus Kristus Tuhannami, ipadas hanami tonggonami on. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding hita bani Haleluya nomor 217 ayat 1 pakon 3. Haganupan na saut mangindahi damei, dompak Jesus na pabulus holong ni uhurta i. Ai Tuhanta do ulutta, hita pagorini i. Tuhan Jesus do gurunta, hita susianni. Sai pasada Ham, o Tuhan, ganup na porsaya in, ase marsihaholongan domu bai titahmu in. Marhiteihon hasintongan in do tong ipindo Ham, sai padomu Ham hasoman na dob isondangi Ham. Riap ma hita jongjong. Ibagas toruh ni uhur pakon gok panolsolion, roh ma hita hubani Tuhan parholong in. Martonggo ma hita mansopotkon dousanta. Ham Tuhan Naibata Bapanami, paridop ni uhur hubani jolma pardousa, domma iberehon Ham Anakmu Jesus Kristus gabe jolma, anjaha manaron hahirion ampa hadoyukon. Pala matei tarsilang laho mangkopkop hanami, anjaha mulak manggoluh, naik hu nagori atas laho mangapiti hanami. Marhiteihon ni ai, patut do namin hanami mamangkei idop ni uhurmu in, laho pataridahkon holongmu bani goluhnami i dunia on. Tapi hotop do lang taridah buah na madear bani pargoluhannami, na gabe tanda ni na dob ipaluah janah ihopkop Ham hanami. Ham Naibata parholong atei, ungkab Ham ma hauhuronnami, ase boi ididah hanami aha sihorjahonnami i tongah-tongah ni kuriamu. Ham Naibata parholong atei, buka Ham ma mata ni pingkirannami, ase boi hanami gabe juak-juak na marguna i tongah-tongah ni kuriamu. Ham Naibata parholong atei, buka Ham ma tangannami, ase margogoh hanami laho mangidangi kuriamu. Tarpuji ma Ham Tuhan sisada-sada in, na pansing anjaha Naibata na manggoluh. Holong ma Ham Tuhan, tangihon Ham ma tonggonami on, janah sasap Ham ma dousanami, marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Tapi Naibata domma ipatalar holong ni uhurni ai banta. Ai marhitei na matei Kristus mangkopkop hita, sanggah pardousa ope hita. Ase lambin maluah ma hita nuan humbani ringis in marhiteihonsi. Dob ipintori hita ibagas darohni ai. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babo. Amen. Hundul ma kuria. Bapa inang na maposo yang ada di gereja maupun yang di rumah, setelah mandoding hita, langsung nanti acara refleksi dari Sintua Musa. Sonari mandoding hita bani Haleluya nomor 348 ayat 1 das hubani ayat 3. Sauhur sapanriah ma ganup kuria in, marhasadaon na dear ibagas Tuhan in. Riap ma hita ganup mamuji Tuhan rup, mardamei marsiurupan, marsihaholongan. Hasadaon totap toguh bani onjolan in, ai ma haporsayaon ni sisada Tuhan in. Sada bai pandidion in, na humbai Bapa in, ai ganup na porsaya da mamuji Ham Tuhan. Ipasu-pasu Tuhan in ganupan hita, ase pokut ma uhurmu marhorja pe ringgas. Pator uhurmu homa bai Tuhan Naibata, totap bani hata-Ni da ibagas holong in. Bermitra ai ma marhasoman. Na harsoman somalni sapangahapan bani malas ni uhur, sonai age bani pusok ni uhur. Bermitra mararti dihut mangahapkon ganupan pengalaman ni goluh hasoman. Dong do sada tulisan humbani sasahalak hubani hasomanni, sanggah tarsosak hasomanni ai, nini: Ham na hinaholongan, hasomanku, saninangku, hubotoh janah huidah do. Huidah do sonaha parjuangan ampa kerja kerasmu mandompakkon na borat bani goluhmu. Huidah do sonaha halojaonmu bani na malopusi naborit in. Taridah do in humbani panonggormu, loja, na hurleh do ham halani na masa in. Huahapkon do sonaha ham loja, borat, ampa manaron naborit in. Tapi ulang moru, atap mago semangatmu humbani dirimu. Tongon, tantangan, paruntolon ampa parsoalan nuan on, sedo hal na urah, janah lang hampung in. Tapi banggal tu do, janah borat tu do ra pangahapmu mandompakkon ganupan in. Mangaro ampa manaron hita do ham tongon, pambahenanni in, gabe patubuh lungun ni uhur, janah sipata ra do songon na punjung pangahapmu. Ra do homa tubuh sungkun-sungkun ibagas uhurmu, andigan do ujung ni on, janah sonaha dob ni haganupan on. Tubuh ma uhur gobir ampa biar, halani galek ni pardagingon. Tapi dingat ham ma, lang pitah sahalak ham mandompakkon in, Dong do ahu pakon hasoman na legan na gabe hasomanmu. Lobih ni ai jolom ham ma na gomos hata ni Tuhan in. Ulang ho mabiar, ai ahu do sipaluah ho, domma pala hudilo goranmu, ahu do simada ho. Anggo ibotas ho bah, ahu do hasomanmu. Bani na mandipar i bah banggal, seng ayubhononni ho. Anggo mardalan ho hu bagas api, seng anjai mosok ho, anjaha seng matutung ho ibahen gara ni api. I tongah-tongah ni buei ketidakpastian, na masa ampa na sihol masa, on ma na gabe panotap banta. Ase na marhasoman, bermitra ampa marhasadaon on hita. Boi ma namin hita lambin marsitungkolon, marsipatoguhon ampa marsipardiatean, ai ma tanda ni na dob marhorja hata ni Tuhan banta. Ase boi rap maluah hita, rap manjalohon pasu-pasu ni Tuhan bani ganup pargoluhanta. Roh ma hita tongon hubani Tuhan in, rap pakon Tuhan in ma hita manoruskon goluh on. Ihasomani, janah ipargogohi do hita tongtong, manlopusi ganup na masa. Seng anjai tadingkononni hita, halani Bapa na bujur do Ia, janah ihasomani bani ganup langkah ni halak na marondos Bani. Haposi hita ma Ia bani goluhta, mari berjuang bersama, mari maju bersama, salam kemitraan ma banta ganupan. Amen. Bapa inang, na maposo i rumah pakon i gereja, mandoding hita use bani Haleluya nomor 501, ayat 1 pakon 2. Sada ma ganup na tardilo rup manjalo Tuhan in, mandoding rumbuk marmegah pe rup mamuji goran in. Mandoding rumbuk marmegah pe rup mamuji goran in. Suankon ma damei uhurta rup hasadaanta in. Sauyun homa manlangkah riap ibagas Tuhan in. Sauyun homa manlangkah riap ibagas Tuhan in. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manarona parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasangapon ni dousa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amin. Amin. Hundul kuria. Sonari acara khusus, sada, mambasa tonah yang diwakilkan oleh Wapeng kita, Sintua Redwin Sitopu, dan setelah itu membaca warta, kemudian tonggo pangipition yang akan dibawakan oleh Sintua Marwina Purba, dan persembahan pujian dari Inang Sektor 2. Sonari, basahon hanami tonah pimpinan pusat Gereja Kristen Protestan Simalungun, nomor 266 strip 3 garis PS garis miring 2021. Hal tonah ni pimpinan Sinode GKPS bani Minggu Kemitraan 2021. Na hinaholongan haganup kuria GKPS, tiba pengantar jemaat bani iananni bei. Salam hasadaon pakon pangidangion na marbuah ma bani nasiam ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus. Bani na mamungkah ganup lahoan, talup do hita mangkatahon tarima kasih ampa puji-pujian hubani Tuhanta simada hagoluhan in, na totap manramotkon pakon mampargogohi hita mandompakkon sagala na masa. Ibagas hauhuron na sonai do hanami sihol padaskon tonahnami hubani nasiam bani Minggu Kemitraan GKPS na ipestahon hita panorang on. Sada, totap ope idompakkon hita pandemi COVID-19 na mamparkorhon bani haganup suhi-suhi ni pargoluhanta i dunia on. Age pe sonai, totap do ibere Tuhan hauhuron hubanta, mangindahi dalan sidearan, mangkobaskon horja pandiloanta, laho marhasadaon pakon mangidangi ase totap boi hita mambere buah na madear bani pargoluhanta. Ambah ni ai, hansi pe pardomuan pakon parjumpahan maningon ipaholang, domu hubani aturan protokol kesehatan. Tapi pardomuanta pakon Tuhan, sonai pakon hasoman sakuria, ronsi pakon hasoman sahaporsayaon i sab dunia on, marhitei kemitraan, totap do boi ipadalan hita maronjolan hubani holong pakon haporsayaonta hubani Jesus Kristus. Gariada, iporluhon Tuhanta do ase lambin ipadoras hita horja kemitraan bani panorang on, mardingat COVID-19 ampa pangkorhonni bani ganup pargoluhanta, baik dompak kesehatan, pendidikan, sosial pakon ekonomi. Domu hujin do homa ase subtema GKPS tahun 2001 manilou hita ase mangarahkon kuria marsitungkolan pakon marsipatoguhan ampa marsipardiateian. Mandompakkon paruntolon ni goluh, adong do podah atap ungkapan ni bangsa Swedia na mangkatahon, marbagi malas ni uhur ma, ulaki, marbagi malas ni uhur mararti manggandahon malas ni uhur, janah marbagi pusok ni uhur pahampungkon pusok ni uhur. Paduahon, horja kemitraan ai ma horja na maronjolan bani Bibel. Bani Pilippi 1 ayat 3 das hubani ayat 5 isuratkon apostel Paulus do. Mangkatahon tarima kasih do ahu bani Naibatangku, siap huingat nasiam tongtong ibagas ganup tonggongku, pasal nasiam ganup. Ibagas malas ni uhur do ahu na martonggo ai, mardingat saor nasiam bani Ambilan Na Madear in hubani mungkahni ronsi nuan. Kuria Pilippi ai ma sada kuria siusihon, na sirsir marhasadaon, marbagi, manggalangkon diri pakon bermitra demi Ambilan Na Madear, na mambahen apostel Paulus martarima kasih hubani Naibata. Tardilo do homa age hita, laho mangkorjahon kemitraan sisonai ai. Age pe hajongjongan ni kuria Pilippi pitah sada kuria lokal do, tapi totap do sidea mambere diri, bermitra, janah terkoneksi pakon kuria na legan ronsi manumpaki horja ni Paulus, laho pararatkon Ambilan Na Madear. Ase seng adong kuria na berdiri sendiri, janah terpisah humbani na legan i tanoh on. Halani ai lambin porluhon janah pabolak hita ma horja kemitraan bani kurianta bei. Patoluhon, sada ungkapan atap podah na terkenal homa mangkatahon, anggo sihol do ham mardalan hinsah, mardalan ma sahalak ham. Anggo sihol do ham mardalan daoh, mardalan ma pakon hasoman. Domu hujai onjolan ni horja kemitraan dihut do homa hata ni Naibata na dob manompa jolma usih hubani rupani na mangkatahon, seng dear jolma in punjung. Ase maningon do hita bermitra, halani sarupa do sitompa hita janah hita itompa ase manggoluh ibagas sada parsaoran atap komunitas. Selaku kuria ni Tuhan, iporluhon hita do kemitraanta bani ganup lingkup, secara individu, lokal, ronsi lingkup ase lobih bolak. Ase dear jolma age kuria in, ulaki, seng dear jolma age kuria in punjung. Andohar ma ipargogohi Tuhan Jesus Kristus nasiam, mandalankon horja kemitraan baen hasangapon ni goranni. Selamat Minggu Kemitraan ma bani nasiam. Salam pakon tonggo, Pimpinan Sinode GKPS, Pandita Dr. Dedi Fajar Purba Ephorus itandatangani, Pandita Dr. Paul Ulrich Munthe, Sekretaris Jenderal. Sonai ma basahon hanami tonah pimpinan pusat, pimpinan sinode. Sonari isaksihon hita ibogei hita salam kemitraan humbani pimpinan Sinode GKPS. Nasiam na hinaholongan haganup kuria ni Tuhanta i sab GKPS. Salam hasadaon pakon pangidangion na marbuah ma bani nasiam ibagas Goran ni Tuhan Jesus Kristus. Bani na mamungkah ganup lahoan, talup do hita mangkatahon tarima kasih ampa puji-pujian hubani Tuhanta, simada hagoluhan in, na totap manramotkon pakon mampargogohi hita mandompakkon sagala na masa. Ibagas hauhuron sisonai, ipadas hanami ma tonah bani Minggu Kemitraan GKPS na ipestahon hita sonari. Na parlobei, totap ope idompakkon hita pandemi COVID-19, na marpangkorhon bani haganup suhi-suhi ni pargoluhonta i dunia on. Age pe sonai, totap do ibere Tuhan hauhuron hubanta, mangindahi dalan sidearan, mangkobaskon horja pandiloonta, laho marhasadaon pakon mangidangi, ase totap boi hita mambere buah na madear bani pargoluhonta. Domu hujin do homa, ase subtema GKPS tahun 2021, mandilo hita ase mangarahkon kuria, marsitungkolan pakon marsipatoguhan ampa marsipardiateian mandompakkon paruntolon ni goluh. Na paduahon, horja kemitraan ai ma horja na maronjolan bani hata ni Naibata, songon na tarsurat bani Pilippi 1 ayat 3 das hubani ayat 5. Martarima kasih do apostel Paulus hubani Naibata, mardingat kuria Pilippi na sirsir marhasadaon, marbagi, manggalangkon diri, pakon bermitra bani horja laho pararatkon Ambilan na Madear. Age pe hajongjongan ni kuria Pilippi pitah sada kuria lokal do, tapi totap do sidea mambere diri, bermitra, janah terkoneksi pakon kuria na legan ronsi na manumpaki horja ni Tuhanta. Ase seng adong kuria na berdiri sendiri, janah terpisah humbani na legan i tanoh on. Halani ai, lambin porluhon janah pabolak hita ma horja kemitraan bani kurianta be. Na patoluhon, adong do podah na mangkatahon, anggo sihol ham mardalan hinsah, mardalan ma sahalak ham. Anggo sihol ham mardalan daoh, mardalan ma pakon hasoman. Domu hujai do homa hata ni Naibata mangkatahon, seng dear jolma in punjung. Ase maningon do hita bermitra, halani dos do Tuhan na manompa hita, janah hita na tinompani tardilo ase manggoluh ibagas parsaoran. Halani ai, iporluhon hita do bermitra bani ganup lingkup, seng dear jolma sonai age kuria in punjung. Sai ipargogohi Tuhanta Jesus Kristus ma nasiam, mandalankon horja kemitraan bahen hasangapon goranni in. Salam Minggu Kemitraan ma bani nasiam haganup kuria ni Tuhanta. Horas! Shalom. Sonari das ma hita hubani acara basa tingting, tingting na masa pakon sihol pamasaon. Na parlobei kegiatan rutin. Sermon hadomuan ari Kamis tanggal 6 Mei pukul 21 atap pe jam 19 WIB melalui Zoom. Na paduahon PA seksi inang hari Rabu 5 Mei jam 19 WIB tetap melalui Zoom. Jadwal ibadah tatap muka. Minggu 2 Mei tanggal 21, jemaat sektor 2 dan 3 pagi. Minggu 2 Mei naposo jam 13 WIB. Minggu 9 Mei jemaat sektor 1, 2. Kamis 13 Mei sektor 3 pakon sektor 4 pagi. Kamis 13 Mei naposo siang jam 11 WIB. Partonggoan keluarga. Jumat 7 Mei 21 pukul 19.30 WIB melalui Zoom. Ibadah sekolah minggu kelas kecil pukul 8 sampai pukul 9.30. Katekisasi sidi kelas besar pukul 9.30 sampai dengan jam 11. Marguru pukul 17 sampai dengan ini tetap melalui Zoom. Jadwal latihan singer setiap Sabtu dimulai jam 16 WIB di gereja. Berita kuria. Partonggoan rumah tangga gabungan ari Jumat tanggal 7 Mei 2021. Manjabui sektor 4, ai ma Sintua Riperson Sitopu, Inang boru Saragih. Iharapkon haganup jemaat hadir bani partonggoan gabungan ai. Na mangidangi bani partonggoan tanggal 7 Mei 2021. Ambilan Pandita Oberlin Silalahi. Agenda Sintua Morris Purba. Doding Sama Saud Sumbayak. Mambasa parmahan keluarga Sintua Riperson Sitopu. Tonggo pangapition Sintua Amlen Saragih. Tonggo suhut keluarga Sintua Riperson Sitopu. Partonggoan pangapohon atap pe kebaktian penghiburan. Sadari on Minggu 2 Mei 2021, ipamasa do partonggoan pangapohon hubani keluarga Samas Janson Damanik, Inang boru Saragih, ilaksanahon setelah ibadah Minggu jam 10.30 WIB. Namboan acara Sintua Jasirman Simarmata, ilaksanahon secara Zoom, dear ase haganup kuria mandihuti acara on. Ari Minggu tanggal 9 Mei, sihol adongkonon do partonggoan pangapohon hubani keluarga Sintua Riperson Sitopu, Inang Ramenna boru Saragih, melalui live Zoom han gereja, ipungkah selesai ibadah Minggu. Na mamboan acara ai ma humbani hita haganup kuria, dear ase dihuti hita ma acara on. Barita pusok ni uhur. Domma marujung goluh inang orang tua ni Bapa Sintua Nehen Munte i huta Pangambatan. Bani ari Selasa tanggal 27 April 2021. Mulak do keluarga ai hu huta. Tonggohon hita ase haganup na tinading ni inang podas tarapoh janah ipargogohi Tuhan. Seksi Bapa Jemaat. Sihol adongkonon do partonggoan seksi Bapa GKPS Jemaat Cijantung bani ari Sabtu tanggal 8 Mei 2021, ipungkah jam 19 WIB melalui Zoom dengan tema Menjaga Kekudusan Hidup, ibobanhon Pandita Oberlin Silalahi. Ase hubani hita haganup kuria GKPS Sijantung ase mandihuti acara on. Seksi na maposo. Na maposo GKPS Sijantung akan ikut ambil bagian dalam acara Lomba Cover Lagu Rohani se-GKPS seluruh Indonesia, Malas Uhur Competition volume 1 dengan tema Tangihon Ma Dilo-diloni yang diadakan Naposo GKPS Bogor. Lomba akan dimulai tanggal 6 April sampai dengan 8 Mei 2021, dan Naposo GKPS Sijantung mengirimkan dua tim dalam lomba ini. Mari kita dukung dan doakan naposo kita berkarya untuk kemuliaan nama Tuhan. Seksi Bapa Resorot. Pembekalan dan Penelaahan Alkitab atau PA, Seksi Bapa se-Resorot Cikoko pada hari Minggu 2 Mei 2021 dengan tema Iman Mengalahkan Dunia, dengan narasumber Pandita Daniel Saragih, dimulai jam 19 WIB melalui Zoom. Diharapkan seluruh anggota Seksi Bapa ikut bergabung di acara tersebut. Pagori Kuria Persiapan. Mulai Minggu sadari on 2 Mei 2021, gabe anggota jemaat persiapan ma keluarga Bapak Mikael Apriadi Hasiholan Sinaga dan Inang Grace Putri Yuda Lingga pakon dua niombah. Keluarga on iparmahani Pandita Oberlin Silalahi pakon PHMJ pakon Sintua Barmen Damanik sebagai Ketua Sektor Tolu. Evaluasi program kerja pakon keuangan. Evaluasi program kerja dan keuangan akan dilaksanakan pada hari Minggu 9 Mei 2021 melalui live Zoom. Untuk itu diharapkan kepada semua seksi, badan, tumpuan supaya membuat laporannya periode bulan Januari, April 2021 dan diserahkan kepada Sekretaris Jemaat bani tanggal 2 Mei. Hubani na marulang tahun, jemaat dan majelis jemaat mengucapkan selamat ulang tahun, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Ibagas malas ni uhur do hanami nuan, marrogop i rumah-Mu on Tuhan, hanami kuria GKPS na adong i Cijantung on, na beribadah i rumah-Mu, pakon hasomannami haganupan, kuria GKPS Cijantung, na beribadah han rumah masing-masing. Tuhan, patut hanami martarima kasih hu Bamu, halani ibere Ham panorang na jenges hubennami, bani sadari on na ija hanami boi Tuhan, dihut merayahon hari Minggu kemitraan i sab GKPS. Tontu iawali ma ai Tuhan, ibagas holong ni Pendeta Agus Theis na hun Jerman, na mambere berita kebenaran hu tongah-tongah ni Simalungun. Na ija sampai sonari, bermitra do gereja GKPS pakon gereja-gereja na adong na i Jerman, ai ma na ibobahon marhitei pimpinan Sinode GKPS, na ija marhitei video na mambere tonah sidea hubani sab GKPS na domma isaksihon hanami, Tuhan. Mambere semangat motivasi ma ai hubennami na adong i GKPS, tarlobih hanami na adong i Cijantung on. Malas uhurnami, Tuhan, ipaingat Ham hanami bahasa hanami sebagai jolma na tinopa-Mu harus bersama-sama bergandengan tangan, saling marsipangahapan, saling menopang hanami bani kuria na adong i GKPS, marhitei gereja-gereja GKPS na adong i distrik, resort, ronsi i jemaat. Tarima kasih, Tuhan. Halani ai mangahap dope hanami bani situasi pandemi sonari on, holong na ibere Ham hubennami pitah marsitonggoan dope boi ibaen hanami, Tuhan. Halani mengikuti protokol kesehatan na ibaen ni pemerintah, mengurangi kerumunan. Halani ai terbatas do hanami, Tuhan, untuk mengikuti ibadah i rumah-Mu panorang on. Halani ai satonggo hanami bani hasomannami, bani orang tuanami na lang boi beribadah i gareja on. Martonggo hanami hubani orang tuanami na sonari sedang pemulihan, ai ma Pendeta Saripin Saragih, Nyonya Lukertina boru Girsang, Sintua Jidin Sinaga, Inang Deminar boru Tanjung, Sintua Emeritus Elpina boru Purba, anak Ajel Munte, Sintua Januarisman Simanjorang, Sintua Muden Damanik, Bapa Oberu Sipayung, Nyonya Rondina boru Damanik, Sintua Riden Sipayung, Nyonya Sintua Doriahman Garingging, Bapa Sintua Lumbang Sitopu. Bere Ham haporsayaon na toguh hubani sidea, Tuhan, ase ibagas malas ni uhur sidea, ase aha pe na irasahon sidea in, boi sirsir sidea roh hu Bamu, Tuhan, halani panambari na gogoh roh humbamu do in haganupan. Martonggo dope hanami hubani orang tuanami na sonari sedang terbaring sidea i rumah sakit, Bapa, ai ma Nyonya Melfrida boru Sinaga, pakon botonami Sintua Betelman Purba na irawat i rumah sakit UI Depok. Tuhan, pasu-pasu Ham ma sagala obat na ipangan ni sidea, ase marhiteihon ni in, Bapa, boi sidea podas malum. Bere Ham semangat hubani keluarga na mambere motivasi, ase haganupan in patambah malas ni uhur ma hubani sidea haganupan. Niombah nami, Tuhan, na tongtong hanami domma martahun-tahun hanami martonggo roh hu Bamu, Bapa, ai ma Ami Saragih. Gen do boi, Tuhan, hundul, marsahap, pakon lebih mandiri bani goluhni. Pakon ade nami Andre Tondang, ase lambin bijaksana ia bani goluhni, Tuhan, homani ase tongtong ia, Bapa, iahapkon sidea marhitei holong na humbani orang tua, semakin iahapkon sidea Ham do tongtong na marsimada hubani sidea. Tuhan, hubani orang tua nami haganupan na lansia, na terbatas pergerakan ni sidea, Ham ma mambere kesabaron hubani sidea, Bapa, bani panorang on, ase andohar ma namin, Tuhan, marhitei hari-hari ke depan pandemi COVID-19 on semakin reda, sehingga boi hanami marmalas ni uhur, Tuhan, boi marhasadaon martumpu i rumah panombahan on. Tuhan, martonggo do hanami hubani orang tua nami na duda pakon na janda, na terbatas homa kemampuan ni sidea mangkorjahon horja na bahat tanggung jawab ni sidea bani keluarga. Bere Ham ma tongtong malas ni uhur, haporsayaon na tarlobih hubani sidea, ase tongtong berpengharapan hu Bamu sidea. Tuhan, martonggo dope hanami hubani keluarga ni Sintua Nehen Munte, na ija Tuhan piga-piga ari na lewat, domma tongon itadingkon orang tua na hinaholongan ni sidea keluarga on, mulak do nuan sidea hu huta, ase hu Bamu hanami marondos, Ham do pangapoh na tarsulur hubani keluarga haganupan, bani acara aha pe na ihorjahon sidea i huta, ase boi ma in mardalan ibagas na torsa, janah rencana ni sidea pe mulak hu Jakarta on Tuhan, Ham ma mambere keselamatan, ase boi hanami use pajumpah i Jakarta on. Tuhan, martonggo dope hanami hubani haganupan niombah ni huria-Mu ibagas na marsikolah sonari, hubani tingkat TK sampai perguruan tinggi. O Tuhan, bani na sonari on marlajar hun rumah dope sidea Bapa, bahat kendala, bahat keterbatasan na ialami ni sidea. Tapi porsaya do hanami Tuhan, Ham do guru na sempurna na boi mangajari sidea, ase marhitei roh takut akan Tuhan ibere Ham hubani sidea marsada-sada, ipungkutkon sidea marlajar age hun rumah Bapa, boi tongtong terkoneksi sidea pakon guru ni sidea bei. Halani lang piga dokah nari iadongkon ma ujian kenaikan kelas. Ase Ham ma tongtong mambere hikmat hubani niombah nami haganupan. Tarlobih ma panorang on, niombah nami tingkat SMA laho masuk perguruan tinggi. Tuhan, Ham ma mambere sikolah na tepat hubani niombah nami haganupan. Ase semangat sidea na laho melanjutkon cita-cita ni sidea bei, ase tercapai ibagas harosuh ni uhur-Mu pakon harosuh ni sidea. Niombah nami Tuhan ibagas na manorihi horja pakon pasangan hidup. Tuhan, bere Ham pengharapan na manggoluh hubani sidea, ase boi ibaen sidea relasi-relasi marhitei hasoman ni sidea, halani nuan on mancari horja melalui online do Tuhan. Bere Ham kebijakan hubani niombah nami haganupan, ase boi dapot sidea sininta ni uhurni, romban bani harosuh ni uhur-Mu, ibagas malas ni uhur sidea pakon keluarga, rup mambere motivasi hubani niombah haganupan. Tuhan, martonggo hanami hubani pelayanan nami i gereja on, marhitei pelayanan seksi bapa, seksi inang pakon na maposo, piga-piga kegiatan na harus ilaksanahon hanami baik marhitei pertemuan maupun virtual. Tuhan, Ham ma tongtong na mambere kesatuan hati tarlobih bani pengurus haganupan, ase boi iuluhon ganupan tugas pelayanan marhitei seksi na bei. Tuhan, akhirni martonggo dope hanami hubani bangsa pakon negara nami on. Na ija sadari on Tuhan irayahon do Hari Pendidikan Nasional dengan moto serentak bergerak mewujudkan merdeka belajar. Tuhan, marhiteihon ni Menteri Pendidikan nami Nadiem, bere Ham kebijaksanaan hubani Tuhan, ronsi hubani para tokoh-tokoh pendidik, ase boi hanami bergerak tongon, sonaha do cara na laho menuntaskan pendidikan bani masa pandemi sonari on Tuhan, bahat cara na domma ibaen, halani ai hu Bamu hanami marondos. Hassi pe na masa i tongah-tongah pandemi sonari on. Tapi pendidikan itu harus terus belajar. Ase niombah nami haganupan Tuhan, boi sidea tongon terus belajar, ase ulang terhambat aha pe na isinintahon ni uhur ni niombah nami haganupan, ase tongtong dapotan cita-cita masa depan na porsaya do hanami domma ipatotapkon Ham hubani niombah nami haganupan. Bani rencana ni pemerintah nami na sonari sedang berjuang untuk menuntaskan pandemi marhitei vaksin pertama, kedua na sedang berlangsung. Andohar hubani masyarakat semua lapisan, boi dapotan vaksin ai ganupan secara cuma-cuma. Ase podas Tuhan, selesai na masa na adong i tongah-tongah ni bangsa nami, dunia homa Tuhan. Ase marondos do hanami hu Bamu, marhitei gerakan-gerakan na ibaen ni pemerintahan nami, baen Ham hanami masyarakat na sadar Tuhan, mengikuti ketetapan ai haganupan, ase podas selesai, sehingga kegiatan nami ke depan semakin dipulihkan bani haganupan lapisan masyarakat. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani haganup holong na ibere Ham hubennami, ajari Ham hanami Tuhan, ase tongtong hanami gabe pagoru ni kuriaMu na tongtong marondos hu Bamu. Bahat pambahenan nami na lang talup bani harosuh ni uhurMu Bapa. Sasap Ham ma in halani mangahap do hanami, Ham do Tuhan simada holong na tongtong mangampuni dosa-dosa nami. On ma pangidoan nami Bapa, ase harosuhMu ma na saut. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo nami. Amin. Sonari persembahan pujian bani Inang sektor 2. Setelah itu langsung persembahan pujian dari seksi Bapa GKPS Cijantung. Diangkat, diangkat, diangkat. Nah, iya. Iya. Manramotkon huta, soya-soya do halak na manjaga. Kira pe puho lang ondos bani Tuhan, soya-soya do na ipukani in. Ge dokah pe modom lang dong ibagas Tuhan, soya-soya do na ihorjahon in. Ondos ganupan bai sagala horjamu, ondos bai Tuhan ganup pikiranmi. Ai bani Tuhan torsa do ganupan, sai marondos ma hita ganup. Kira pe puho lang ondos bani Tuhan, soya-soya do na ipukani in. Ge dokah pe modom lang dong ibagas Tuhan, soya-soya do na ihorjahon in. Ondos ganupan bai sagala horjamu, ondos bai Tuhan ganup pikiranmi. Ai bani Tuhan Tuhan, Ham do pangajamanku, haporusanku. Tuhan, Ham do batar-batarku, Ham rajaki. Tuhan, Ham do sibalosanku bai galuh on. Ham parholong ni atei, ase lang au mandolei, itogu Ham do au. Age gilumbang haba-haba, seng au mabiar. Age mardalan bai na golap, pos uhurhi. Ai seng tadingkononmu au bai pardalananki. Ai roh do Ham Tuhanku, laho mangurupi au, paluahkon au. Sonang do au, sonang do uhurhi mandalani goluhku. Ai Tuhanki mardalan rapkon au, manogu tanganki. Ge sipata ro paruntoloni, sompong mandorab au. Monang do au, ai tuk do gogohki ibere Tuhanki. Age gilumbang haba-haba, seng au mabiar. Age mardalan bai na golap, pos uhurhi. Ai seng tadingkononmu au bai pardalananki. Ai roh do Ham Tuhanku, laho mangurupi au, paluahkon au. Sonang do au, sonang do uhurhi mandalani goluhku. Ai Tuhanki mardalan rapkon au, manogu tanganki. Ge sipata ro paruntoloni, sompong mandorab au. Monang ai tuk do gogohki, ibere Tuhanki. Monang do ahu, ai tuk do gogohki, ibere Tuhanki. Monang do ahu. Bapa inang pakon na maposo i gereja on pakon i rumah. Paima manangar ambilan, mandoding hita bani Haleluya nomor 394, ayat 1 das hubani ayat 3. Sipasada Ham ma Tuhan, haganupan kuriamu, ase tonggir Daud bani holongmu, janah sipangihut bani aturanmu. Seng dong gogohnami Tuhan, na galek do haganupan, togu Ham hanami bani goluh on, ase ulang kahou langkahnami on. Pitah kuasamu do Tuhan, batar-batar nami nuan, gabe pangajaman panungkunan ruh, gogo laho manlawan dosa haganup. Dame ni Naibata na mangatasi ganup hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Syalom banta haganupan. Salam Minggu Kemitraan ma banta bani sadari on. Kuria hinaholongan ni uhur ni Tuhanta, jalo hita ma hata ni Naibata. Ambilan malas ni uhur bani mingguta sadari on ai ma humbani buku Pasalmen bindu 150, ayatni ayat 1 das hubani ayat 6. Puji-pujian bani Jahowa marhitei parugas nalaingan. Haleluya! Puji ma Naibata bani iananni na mapansing. Puji ma Ia ibagas hajang-hajang ni hagogohonni. Puji nasiam ma Ia, halani pambahenanni na banggal in. Puji ma Ia, halani hagogohonni na tarlobih in. Puji nasiam ma Ia marhasoman sora ni tarompet. Puji ma Ia marhasoman tambur pakon tortor. Puji ma Ia marhasoman sarunei pakon sordam. Puji ma Ia marhasoman ogung na marolol. Puji ma Ia marhitei ogung na marliting. Sagala na marhosa, sai puji ma Jahowa. Haleluya. Marhosa pe hita. Marhosa pe hita. Ya. Haleluya. Ya, puji Tuhan. Kuria hinaholongan ni Tuhanta, ge hita na i gareja on, na boi hita beribadah marhiteihon ni prokes pakon ni age kuria ni Tuhanta na beribadah hun rumah. Jadi na parlobei sihol sobuton, i tongah-tongah ni hita haganupan, ternyata pamujion dompak Tuhan, beribadah kepada Tuhan, atau bertemu dengan Tuhan, tidak ditentukan oleh situasi dan juga tidak dibatasi oleh tempat. Mase na sobut sonai? Domu hubani pengalaman ni bangsa ni Naibata, bangsa Israel. Mamungkah humbani kaluar sidea hun Masir, i habuangan, pakon age pengalaman-pengalaman pahit na legan, ternyata ijon parpasalmen laho mangkatahon bagaimana supaya mereka tetap memuji Tuhan ibagas haganupan situasi ai. Memang Bapa Inang, kuria ni Tuhan na hinaholongan, yang sering menjadi alasan kita di tongah-tongah ni pargoluhan on, bagaimana saya memuji Tuhan dalam situasi sulit. Tapi Tuhan mau mengatakan, dalam situasi apapun, bani situasi na sonaha pe, maningon do hita mamuji Tuhan. Haleluya. Jadi pereksa hita aha na sinobut ni parpasalmen atau pemazmur ijon, kita periksa humbani na onom ayat on tene. Tidak ada perkataan yang lain sobali perkataan laho mangida habanggalon ni Naibata. Dia selalu mengatakan, "Haleluya, pujilah Tuhan. Haleluya, puji ma Naibata." Tontu teksta on laho mangajari hita, mambere pemahaman di tongah-tongah ni goluhta on. Memang guna ijia ihatahon parpasalmen atau pemazmur di tongah-tongah ni bangsa ai ketika mereka beribadah, bagaimana supaya mereka dalam setiap gerak langkah mereka, dalam segala situasi yang mereka hadapi, baik suka maupun duka, tidak ada perkataan yang lain sobali mangkatahon, "Puji ma Jahowa, haleluya, pujilah Tuhan." Ya, tontu perlu do homa age evaluasi hita. Ya. Selama lebih kurang kita katakan 1,5 tahun ma tene lobih. Ya. Pandemi COVID-19. Apakah kita berani mengatakan kepada Tuhan, "In ma da Tuhan, hupasomal lobei beribadah, lang manggalang ahu Tuhan halani situasi on"? Yang menjadi pertanyaan, dalam situasi ini, apakah Anda masih bernapas? Marhosa ope hita? Tontu anggo marhosa ope hita, bahkan anggo bani pasal sebelum ni, mamungkah humbani 146, halani Pasalmen 146 dan 150 disebut ai ma Mazmur atau pe pasalmen pujian atau pe Tehilim. Artinya memang khusus ijon sagala na marhosa, bani sebelum ni bahkan sagala na tinompa maningon do mamuji Tuhan. Haleluya, pujilah Allah dalam tempatnya, tempat kudusnya. Pujilah Dia dalam cakrawalanya yang kuat. Jadi hita haganupan, memang bani konteks ai, disebut bani Israel, ketika mereka masih bisa beribadah, baik bani sinagoge, age rumah-rumah panumbahan, puji ma Tuhan. Tapi isobut, i luar ni ai, ai ma na ipake istilah ai, pujilah Dia dalam cakrawalanya yang kuat. Artinya, age i luar ni rumah panumbahan, setiap orang yang percaya na mengaku umat Tuhan, maningon do mamuji Tuhan. Tidak ada alasan untuk tidak memuji Tuhan i tongah-tongah ni goluh on. Ase mungkin perlu do ra ipajar hita homa age pemahamanta ibagas na martuhan on. Karena kecenderungan memang kita sebagai umat Tuhan, sebagai warga gereja, tarima kasih ma Tuhan, tarpuji ma Ham, halani ibere Ham aha na porlu bangku. Tarpuji ma Ham Tuhan, halani memang tongtong do iramoti Ham goluhku, halani sehat do ahu? Lalu menjadi pertanyaan, ketika Anda sakit, apakah Tuhan tidak layak untuk dipuji? Ketika Anda tidak punya uang, kita katakanlah, bani pandemi COVID-19 on, moru ma pansarianmu, moru ma duitmu, bahkan mau kita katakan, moru ma homa age pandaianta. Masih berani kita mengatakan kalau bahwa i tongah-tongah ni goluh on, Tuhan itu tidak layak dipuji dan disembah? Sisali nari, luar biasa nidah hita ijon, bani haganupan ai, pujilah Allah, pujilah Dia, pujilah Tuhan. Bahkan marhitei ni parugas isobut ai, ai ma laho mangkatahon bahwa Tuhan memberikan kemampuan kepada manusia. Boi do sidea manukangi sarune. Boi do sidea mambahen parugas-parugas na legan. Bahkan marhitei ni kemampuan yang Tuhan berikan hubani jolma, yang melekat dengan kehidupan kita, maningon pakeonta do homa ai laho mamuji pakon pasangapkon Tuhan. Memang bani tradisi panorang ai, igorani do piga-piga tene, ya. Tiupan sangkakala, gambus, kecapi, rebana, tari-tarian, bahkan juga dengan seruling, dengan ceracap yang berdenting, dengan ceracap yang berdentang. Tontu ketika ini kita terjemahkan tongah-tongah ni goluhta on, aha na adong bamu, situasi aha pe na ialami ham, Tuhan itu tetap Tuhan. Naibata na markuasa ai, Dia tetap punya kuasa. Naibata na isombah hita, Naibata na ihatahon hita parholong ai, Ia totap do mangkaholongi hita. Tontu on do dasarni homa, sohot hanami nongkan ai, bahwa tidak ada alasan bagi kita untuk tidak memuji Tuhan bani haganupan situasi. Topik mingguta mangkatahon, segala yang bernapas memuji Tuhan. Sagala na marhosa maningon do mamuji Tuhan. Salinari, marhosa pe ham? Iya. Artinya sangat sederhana, tapi mari kita renungkan, ya. Renungkan hita ma ibagas haporsayaonta dan kita teliti dengan bijak. I tongah-tongah ni na masa on, tongon tene. Aha do alasanku? Halani memang dasar ni pamujionta ai ma, halani na markuasa Tuhan, halani Ia na manjadihon haganupan, halani Ia na pasirsirhon haganupan. Persoalannya, apakah ketika itu ada pada Anda, lalu Anda memuji Tuhan? Lalu ketika itu dikurangi, apakah Anda tidak memuji Tuhan? Jadi dos do ai, umum na sobut. Anggo ijon memang isobut alat musik. Ya. Naha, boi pe ham manggalang bani situasi pandemi COVID-19 on, ketika Anda beribadah, sanggah beribadah kita, naha, dong pabereonmu? Mari kita belajar. Ketika bangsa ni Naibata mengalami kekeringan, kita lihat kisah yang dialami oleh Yusuf ketika itu, ya. Bahkan anggo idah hita homa, age sanggah na pajumpa homa age si Elia pakon ni sahalak naboru, seorang perempuan yang di Sarpat, juga karena kesulitan, karena masa kekeringan, lang adong be sipanganon, lang adong be bah. Lalu ketika Tuhan bertanya melalui Elia, "Bakku lobei rutimu, tolong berikan saya air." Tapi aha do nini? "Aha pe lang adong bakku, pitah sapohul roti mando. Janah parsoban-soban do ahu. Saya adalah orang miskin. Dan ketika ini nanti saya masak, lalu saya makan dengan anak saya, besok saya akan mati." Tapi aha nini Naibata marhiteihon ni Elia? Aha na hinatahon ni Naibata, aha na huhatahon bam, horjahon ma ai. Ketika dia mengerjakan, memang benar. Lang hape songon na ipingkiri hita ai, pikiran ni Tuhan. Jadi on do alasan laho mangkatahon bahwa setiap yang bernapas, sagala na marhosa mamuji Tuhan, karena memang Tuhan selalu akan memberikan na porlu i tonga-tonga ni goluhta on, hanya memang na gati manjadi persoalan ibanta. Anggo sanggah sonang do hansa ham buei mamuji Tuhan, semuanya itu akan menjadi kesia-siaan. Anggo sanggah sonang do. Domu hubani aha na sinobut yang sudah Tuhan katakan i tonga-tonga ni bangsa ai, bani panorang ai. Age na ulaki, sagala na marhosa. Kan lang isobut, sanggah jenges pansarianmu, lang isobut sonai. Ya. Sanggah adong bahenonmu, sanggah lobih artamu, Tuhan tidak mengatakan seperti itu. Tetapi ketika Anda masih bisa bernapas, tidak melihat, lang isobut melihat ijai, artini ai, ternyata keberadaanta on iojur Tuhanta marhiteihon ni parpsalmen, supaya kita tetap mampu melihat keajaiban Tuhan i tonga-tonga ni pargoluhanta on. Ya, age nongkan ai marhiteihon ni, ya, tona na domma, ya, ipadas pimpinan sinodenta bani masa pandemi COVID-19 on. Ya. Tontu, naha do hita sebagai halak na porsaya, sebagai warga GKPS, memahami. Bahkan selaku gereja juga kita boleh mengimani bahwa umat Tuhan tidak akan mengalami kekecewaan, age pe buei do hal na mengganggu i tonga-tonga ni goluhta on. Mingguta, Minggu Kantate, mandoding. Bernyanyilah. Sai ulang hatahon hita, lang tardodingkon ninta kan. Tene jam nami. Lang tardodingkon. Ya. Lang adong baenon ninta misalni. Tapi marhitei pengakuan ijon, mangojur hita. Boi do ham marmalas ni uhur. Boi do ham mandodingkon. Bahkan isobut homa, adong do na boi bereonmu. Ada yang bisa Anda berikan ketika Anda memuji dan memuliakan nama Tuhan. Haleluya. Ya, huhatahon haleluya, puji Tuhan, huhatahon puji Tuhan, haleluya. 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 Puji Tuhan. Ija dokkon bapa na mandoding ai? Maju. Iya. Artinya, aha na sihol sobutonku? Age gilumbang haba-haba. Lalu ulang sali dodingkon tene. Ya. Monang do ahu. Seng mabiar. Saya tidak akan takut ninta. Tontu anggo mabiar do hita, lang sintong pamujionta ai. Ya, artinya kita hanya mengucapkan tapi kita tidak mengimani bahwa memang, ya, ibagas Tuhan boi do ilopusi hita, boi do ijawab hita haganupan pergumulan ni goluh on. Ase hatahonon ma hita haganupan. Mase isobut parpsalmen, haganupan atap pe sagala na marhosa, seluruh yang bernapas, pujilah Tuhan. Na parlobei sihol sobuton, karena memang Tuhan yang memerintahkan. Halani Tuhan do na mangkatahon ai hubanta, bani haganupan situasi, maningon do hita mamuji Tuhan, karena Tuhan sudah tahu apa sebenarnya yang boleh kita perbuat dan apa juga yang boleh kita berikan. Nongkan ai sai angkat ai age kisah ni sahalak naboru na i Sarpat ai ketika dia bertemu dengan Tuhan. Dob ai na paduahon. Memang hanya Tuhan yang layak menerima pujian. Ya, sahali nari, pitah Naibata, hanya Tuhan yang layak menerima pujian, tidak ada yang lain. Halani haganupan pambahenanni. Sai porlu do homa padear hita motivasita ketika kita datang ke gereja. Ya. Porlu do padear hita. Naha, domma sintong au mamuji Tuhan, domma sintong marsangap Tuhan, marhiteihon ni kehadiranku, marhiteihon ni aha na boi hubaen i tongah-tongah ni persekutuan i gareja. Domma marsangap Tuhan marhiteihon ni age parsaoranku, ya, i tongah-tongah ni, ya, dunia na tinompa ni Naibata on, na jinadihon ni Naibata on, iananku marsaor pakon ni halak na legan, iananku bermitra pakon ni halak na legan. Ya, semakin banyak mitra Anda, maka kuasa Tuhan juga semakin Anda rasakan. Amin. Lambin jenges hubunganta, lambin jenges mitranta pakon ni halak na legan, ro age bani na tinompa na legan in, tontu ro jenges ni do homa age pangahapta, tambah do homa gogohta ibagas na mandalani goluh on. Ya. Hita do mangkatahon, bersatu kita, ya, teguh, bercerai kita runtuh. Nangkat ai halani tanggal 2 Mei sadari on. Ya, meso nukkan ai bani dua siapa tene. Ya, inilah hari pendidikan. Pas do age? Ya, Hari Pendidikan Nasional. Artinya, Tuhan juga melalui pengalaman di Israel, melalui ungkapan pemazmur, mau mendidik kita supaya kita menjadi orang-orang yang tangguh, yang kuat di masa pandemi on. Puji Tuhan. Ya, haleluya. Sekali lagi, walaupun masa sulit, Tuhan tidak mengatakan, pokoknya anggo lang i gereja, lang jalo kepujian nasiam. Tuhan tidak mengatakan seperti itu. Tapi dalam segala situasi, dalam segala tempat. Dob ai na patoluhon, na parpudi. Kenapa kita memuji Tuhan? Karena memang kita sudah dilayakkan untuk memuji Tuhan. Ai marhiteihon ni na domma ibereni pengampunan hubanta, na domma roh Jesus tongah-tongah ni dunia on. Artinya, Tuhan yang memberikan kekuatan kepada kita. Tuhan domma na mambere dalan hubanta, ase boi hita ro manomba Tuhan in, ase boi homa hita ro manrogop i lobei-lobei ni Tuhanta Jesus Kristus yang sudah memberikan pengampunan kepada kita. Saya ulang, kita segan-segan, ya. Jangan sungkan untuk memuji Tuhan. Ya, ulang segan-segan. Karena memang untuk itulah kita diciptakan. Untuk itulah Tuhan juga menempatkan kita di tengah-tengah dunia ini, supaya kita bisa melihat segala kebesaran Tuhan ibagas pardalanan ni goluhta on. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan marhiteihon ni hataMu, na domma ondos hubannami bani minggu sadari on, na totap mambere ponaguhan hubannami, mambere pangarusion na sintong bannami pasal hajongjongannami Tuhan i lobei-lobeiMu. Memang iakui hanami do, buei hamaholon, banyak persoalan yang harus kami hadapi di tengah-tengah kehidupan ini, tongah-tongah ni dunia on. Tapi hataMu mangkatahon, maningon totap do hanami mamuji Tuhan. Bahkan Tuhan mengatakan, selagi kami masih bernapas, maningon do hanami mamuji pasangapkon Ham. Tarima kasih ma Tuhan, lambin margogoh ma tongon hanami tongah-tongah ni goluh on. Bani haganupan situasi, bani suka duka ni kehidupan, waktu susah dan senang, waktu sehat dan sakit, atap na situasi na sonaha pe na ihadapi hanami tongah-tongah ni goluh on, iojur Ham hanami Tuhan, ase totap hanami mamuji Ham. Tontu marhiteihon ni ai, lambin ibotoh hanami ma Tuhan hajongjongannami, janah lambin itandai hanami ma homa, ihaporsayai hanami ma homa kuasaMu na boi paluahkon hanami, kuasaMu na boi mansungkupkon haganupan na porlu i tongah-tongah ni goluhnami on. Halani ai Bapa, age hajongkon lobeian ni ari, i tongah-tongah ni na masa on, i tongah-tongah ni pandemi COVID-19 on, na lape ibotoh hanami Tuhan, antigan on selesai, kapan ini akan berakhir. Tapi kami punya keyakinan Tuhan, tongon buei na hurang bannami. Tetapi yakin do hanami Tuhan, anggo marianan do hami tongah-tongah nami, semuanya itu boleh menjadi hal yang luar biasa i tongah-tongah ni goluh nami on. Lang pitah sungkup, tapi boi do in lobih Tuhan. In do na terjadi homa na ijia. Ketika ijumpahkon Ham marhiteihon ni Elia sahalak naboru na i Sarpat ai Tuhan, tongon masa kekeringan, loheian, lang adong sipanganon, lang adong siinumon. Bahkan isobut Tuhan, pitah bohal sadari mando na adong. Setelah dia makan hari ini, besok dia akan mati. Tapi karena Tuhan yang berfirman, halani Ham do na mangkatahon hubani, dob ni tongon Tuhan, iondoskon do in hubamu. Artini ai, i tongah-tongah ni goluh nami on pe Tuhan, ajari Ham hanami, ase totap hanami marondos pitah hubamu. Bahkan pamujion nami, pandodingon nami, maningon totap do in hubamu ale Tuhan. Ase lambin tambah homa gogoh, semangat ronsi age pangarosion nami, ibagas na mandalani goluh on, na mandalani kesulitan bani panorang sonari on. Ronsi haganupan Tuhan, horja program i tongah-tongah ni kuriamu, yakin do hanami Tuhan, bani masa pandemi COVID-19 on pe, boi do haganupan in terlaksana ibagas na dear, sadalan hubani situasi na ihadapi hanami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, pasu-pasu Ham homa age PHMJ na mambobai kuriamu GKPS Cijantung on, ase ulang homa Tuhan khawatir, ulang homa mabiar sidea ale Tuhan, ibagas na mangkobaskon haganupan na porlu i tongah-tongah ni kuriamu on, halani buei hahurangan, bahkan banyak tantangan yang harus mereka hadapi, hu tongah-tongah ni age kuriamu in, hu tongah-tongah ni jemaatmu, tapi kami yakin dan percaya Tuhan, haganupan na madear na ihorjahon sidea, bahkan didasari dengan motivasi yang baik untuk memuliakan Tuhan, tontu in do sidearan Tuhan, dan yakin do hanami, pasu-pasuonmu do in mambahen hadearon i tongah-tongah ni parsaoran, tongah-tongah ni na bermitra bani kuriamu GKPS Cijantung on. Ham Bapa na i surga, secara khusus tonggohon hanami homa age piga-piga hasoman nami, pagori ni kuriamu, na boi sidea Tuhan marmalas ni uhur, marhiteihon ni pertambahan ni usia umur na ibere Ham hubani sidea. Ai ma Nyonya Erni Nurita Sitopu, Robi Erwin Sinaga, Nyonya Rusniar Purba, Bapa Dewanton Sinaga, Nia Jelita Damanik, Apriliando Ulitua Saragih, Bapa Robin Sagala, Nyonya Lomina Tondang, Nyonya Junita Siallagan, Aprilitia Sihite, Nyonya Grace Rahayu P. Saragih, pakon Michael Jeremy Purba. Tongon Tuhan, iakui hanami do bahwa panjang umur ada di tangan kanan Tuhan, dan kekayaan ada di tangan kiri Tuhan. Halani ai Bapa, tongtong paingat hami tongah-tongah ni goluh ni sidea, marhiteihon ni na ibere Ham partambahan ni uhur bani sidea, lambin tambah ma homa Tuhan gogoh ni sidea, lambin tambah ma homa Tuhan pemahaman ni sidea ibagas haporsayaon, laho mangidah hinabanggal ni pambahenanmu bani pardalanan ni goluh ni sidea. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, age tongkin nari, dob salosei ibadah nami on, sihol do ma Tuhan iuduti hanami, marhiteihon ni ibadat gabe partonggoan pangapohon, ase Ham ma tongtong homa ale Tuhan, na pasadahon uhur pakon ni pingkiran nami, ase boi tongon hanami Tuhan, ibagas haporsayaon, manise hasoman nami, na bani panorang na salpu tongon Tuhan, marpusok ni uhur halani parujung goluh ni orang tua hinaholongan ni sidea. Tarpuji ma Ham Tuhan, ibagas Jesus Kristus, ondos hu-Bamu ma goluh nami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Jona 2 ayat 10. Tapi anggo ahu, Marhasoman sora puji-pujian do ahu manggalang Bamu, galaronku do na dob hubagahkon, bani Jahowa do haluahon. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Roh hita sonari hu lobei ni Tuhanta, laho manggalang galangan malas uhur. Dear do sonang bani malas ni uhur, martarima kasih hu lobei-lobeini, ai pasu-pasuni buei tumang ijalo hita ale. Tong dingat ma hita, ronsi goluhta, pasu-pasu ni Tuhan. Ai idop ni uhur na manobus hita, bai hayu parsilang na gabe galangan. Sai dingat ma hita bani holong ni Tuhan in ale. Parsahap na pantun in do na gabe galanganta, parlaho na talup sonai pangabak sipujion. Goluh na ondos in do galangan na maharga, dear ma boan hita in bani Tuhan Batanta. On ma galangan nami, ondos ma Bamu. Rap pakon goluh nami, ondos ma Bamu. Hita ganupan na dong banta, ronsi goluhta, pasu-pasu ni Tuhan. Ai idop ni uhurni do manobus hita, bai hayu parsilang na gabe galangan. Sai dingat ma hita bani holong ni Tuhan in ale. Parsahap na pantun in do na gabe galanganta, parlaho na talup sonai pangabak sipujion. Goluh na ondos in do galangan na maharga, dear ma boan hita in bai Tuhan Naibatanta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah ase lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Bamu sadokah ni dokahni, Au on, o Jesus Tuhankin. Bamu sadokah ni dokahni, Au on, o Jesus Tuhanmi. Ganup ompungni, gogohku pakon artaki. Ai iberehon Ham darohmu manggalar utang ni dosaku. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amin. Laho ma nasiam, janah sonon do hata ni Jahowa Zebaot: Dalankon ma uhum na sintong, patuduhkon ma dear layak ampa idop ni uhur bani ganup hasoman. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduimu. Amen. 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 Selamat banta haganupan, selamat hari Minggu, salam kemitraan banta haganupan. Na pondos ma bani nasiam, pimpinan harian Majelis Jemaat. Shalom. Tarpuji ma Tuhan, na mambere hita hingga detik on boi marhosah songon na ipadas ni panditanta. Tarpuji ma Tuhan, na mambere panorang hubani hita na i gareja on, sonai homa na i rumah, boi riap hita berkebaktian bani ibadah kemitraan bani tahun 2021 on. Andohar hita haganupan ibagas na tetap sehat, ibagas na tetap semangat. Selamat Hari Pendidikan Nasional, andohar siswa didik, tenaga pendidik, sonai homa haganupan na berkecimpung bani dunia pendidikan, ibere Tuhan semangat bani na melayani pendidikan. Na mangihut, hubani nasiam syamas, na domma manjalo formulir isian, ase dear ma ipaulak hubani PHMJ sadari on, sonai homa hubani nasiam syamas, na lape manjalo formulir. Arap uhurnami, informasi on ma na patugahkon hubani nasiam, ase boi ma ijalo formulir ai, ipaulak homa sadari on hubani PHMJ tene. Na mangihut, hubani pengurus seksi sektor Badan Tumpuan, ase dear homa ipatumpu bahan evaluasinta untuk tanggal 9 Mei. Ipatumpu sadari on, iondoskon hubani PHMJ. Hanami PHMJ mangundang nasiam majelis sonai homa pengurus, ase riap hita mandihuti rapat evaluasi na iadongkon bani tanggal 9 Mei jam 13.00 WIB, agak siang, halani adong pangopohon bani tanggal 9 ai. Rapat evaluasinta iadongkon secara tatap muka pakon via Zoom. Jadi hita majelis boi mandihuti i gareja on hubani majelis pakon pengurus na lansia, boi mandihuti via Zoom hun rumah masing-masing. Adong dope saminggu panorangta untuk menginventaris hahurangan na sihol siperbaikonta. Jadi arap uhurnami ibagas na saminggu on, boi ma dear riap hita menginventaris hal-hal apa saja yang harus kita perbaiki, tentu solusi apa yang harus kita berikan. Jadi lang pitah koreksi, maningon adong do homa solusi. Ase hurianta boi mardalan dear, saling mengevaluasi, saling memperbaiki. Ai ma tujuan rapat evaluasinta tene. Na mangihut, hanami padaskon tarima kasih hubani panditanta, haganup majelis na melayani bani minggu kemitraan on, sonai homa hubani tim singer seksi bapa, niombahta Surya Damanik na mangiringi pujian, vokal grup inang sektor 2, sonai homa vokal grup seksi bapa. Lang lupa tarima kasih homa hubani tim monitoring pakon tim multimedia. Na parpudi, 20 menit dob salosei acaranta kebaktian Minggu, iadongkon hita do pangapohon hubani keluarga sekretaris jemaatta, keluarga Syamas Janson Damanik. Arap uhurnami, hita boi mandihuti partonggoan pangapohon on, secara langsung tatap muka i gareja on, sonai homa hubani anggota hurianta boi mandihuti via Zoom. On ma na boi padas hanami hubani hita haganupan, andohar hita ibere Tuhan pasu-pasu, ibere Tuhan hasehaton, tetap semangat tene. Horas, horas, horas. Hubani hita na melayani, boi sapa hita jemaatta na i rumah, dob ai holi baru adong gok hita pangapohon tene. Roh hita sonari hu lobei ni Tuhanta, laho manggalang galangan malas uhur, dear rondoshon Ham bani malas ni uhur, martarima kasih hu lobei-lobeini, ai